Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Da kayo babaros dito. Ada dito ni Kagawad Kuanang. Ay, naa. Tapno mo yaw. Single pa dito. Mabalin yung Arman. Naa. Ikam kampanyanak mo, ten ka dagiti babaraw, kapitan. Da kayo baka na baro. Agtignay kayo. Ay, saan nabalik kumano may sak alalaki, taisaw, kapitan. Ay, kababain mo ten ati kasta. Anya kababain. Nuni kumakuaraw ti iritong kadakwada. Bagay na, tamay sa alalaki. Ay na, Inteng. Day tala mangirit-reto ti pagalistuam. Ay madanagan kami nga rudan kani Kagawad Kuanang. Anya? Di mo la makaasawan. Ay mabakitan na talagaan. Iso nga ireto matan kadagiti babbaro? Una. Bareng nga, no, ada agaram kan ko na. Ay sus, makasarak iti katakunay na. Ay, baliktad kan samot, Inteng. Babae matan ti irit-retom iti lalaki. Kasla na alas. Taapay mo't. Ipapan mula nga anak mo ni Marikwanang. Ha? Oh, nukas pangarigan ta babae ti anak mo. Mapanmukit din irit-rito iti lalaki. Kuwa. Ibagadan tupay adi ka makauray iti agarem iti anak mo nukas ka. Masurunak kan ni Kapitan Marituyang. Tapay maray. Daytaki din mangiritrito kanya kadagiti lalaki ti amuna. Anya, Ure asino, masuron mo't ano kasya kanayawn. apay kanayon aya. Ay na, tunggal makita nak. Talyawan na no adda lalaki. Sana kunaan nga ipukaw. Asino di tati awan asawa na. Adda ditoy ni Kagawad Kuanang. Naa, unay matan ni Kapitan Nukasta maray. Wen nga raw da. Ibabain nak itikas jay nga aramiden na. Mangrigap kumutan Marikwanang, tayo makimiting. Da kayo latan ti mapan makimiting iji barangay hall. May isa kamuta Kagawad, mapan ka mag-report maray. Ay saanon, ang mga no mabuhay si taktumanan ijay. Anya, Amumutan ti ugali ni Kapitan, ajak kay kayat, kabadaw. nga ang mga no irito na kamanay. Kasta mo ti aramid na. Ibabain naklao na yan iti kaduan. Ay bayam Tayo baga manday ta ka ni parintay. Jak amo aday tagayam tiga po na aliklikli kanak ni Marikwanang. Sarde nga mga minin nga iritritaw. Tadi kat agpasugnod ya tao paray. Un nga rod. Bayan ta sarde nga ko nakasta paray. Dayta kat ti makagapo adi da makimit-meeting paray. Ibagam to ka ni Kagawad Kuanang. Jak tun ulitin da jay paray. Won paray. Payang kalinteng. Anya ti bagayo kanyak. Basta umasidig ka dito ita ada ibaga kwarag. Adda ko ni ti sanguyawang kail. Pagtugaw ka. Dito abay ko ti pagtugawan. Aw, anya day tangkail. Nakikita mo ni Murina, kwaraw. Ha? Apay ni Morena ang kail. Nagpintas sa balasagan niya. Nakitak met kat kasla pintas ti Indian ti pintas na. Iso ti kurso na dakparakan ka, kaanakan. Iso nga armaman. Ay, mabainak ang kail. Sa dino kumangay ti papananta paray. Mapanta. Ijay balay da Murina. Ha? Anya kumatikuan tayo jay. Damagan ta no, da pa naggusto na ka ni Kwarog. Anya? No kayat na ni Kwarog ka anak. Agasawa da na. Kaya't nga tahamon ni Morena ni Kwaraw. Iso nga ron nga inta damagan. Inteng, apay anapuskol ti pumadam. Inak man agaram. Ada ka napintas sa balasag. Na,
Anya ti kunam. Ay, kwa. Kaya't ko asawan na. Agarem kwa. Na? Anya itayin? Sige, padasam. Mo nakmeten ana imbag, inteng. Tulungak ni Kwaro nga agarem kung nakmanlagan. Iritok. Ha? No kasta? Ni manen kwarog timapan mo ereto iti dayta babae? Awan ba't siguro makunayaw talalaki ni Kwaro? Na, hay, dayta lamang iritreto ti paglaingam. Tap na makaasawan ni Kwaro. Ay na! Ay, mayat na ito'y basi paray. Siguro nagimatang iti 3 battles ta na imas. Medyo natamaan akon, paray. Naibusta mo nga minantimay sa butay. Itay kayo pa'y nga agin inom, kapitan. Angam, anya di ko na yung ibagayo. Muri na balasan ka. Ibagamon, paray. Anya nga minday jay, kapitan. Kastunay. Imbaon na kami ni Kwarog. Ha? Taapay. Agayat ka noonay kan ka. Angem mabain amang ibaga. Anya? Manong kwarog, adaman damagakan ka? Ha? Anya day dyan ading? Agpaiso ka day? Nga imbaon mo kanuda kapitan inteng kan tatabadong nga umay da ije balayme idi malam kalman? Ha? Ay, no kasta. Napandagayam ije balayaw ading. Ay, wan manong kwarog. Ay na, makapakatawa ka may. Ha? Ay, kuading. Kinapudno na kay... Kwarog ka na ka. Ha? Ang galinteng. Naimbag nga orasyo, kapitan. Kasta mo at kada kayo ka ni Kwarog, muri na. Ang gal. Kaya't kayo nga awisan mapanag merienda. Kwarog, muri na. Ha? Wen, kapitan, kayat ko dayta. Nang runan no libre. Wanan ti rumbang aligli kami ta, maray. Ha? Nga puta sardengan nakakanon ni pare inteng eritrito iti lalaki. Kasano ang masiguradom dayta? Kaputadan ni Kwaraw nga iso ti eritrito na ita iti babae. Ay, hagyaman akno kasta. Ay, awanan parikot ko ita. Ay, wala. Nasaya at mag ka ba daw? Ay, day talatan mapan mangiritreto ka ni kwarog ti ammom nga obraan. Maliwayam sa payan ti trabahom ije barangay hall. Sana bali basta mga sawa ni Kwarog akaanak ka. Na, Tapno ma'am. Babae ni ti inaramid ka. Agayan ayatan da Kwarog kan muri na. aya, Makaasawa mo ilangan ni Kwarog akaanak ka. Agayan ayat gaya man da Kwarog ken Morena, badaw. Win mate, nagkuray tinaramid ni pare inteng nga panangirito na kin ni Kwaraw. Mabalin maghayam ti kasjay. Kitwam nagamain. Ado ti amok anang asawa babae iti dayta. Mga sawan ni Kwarog. Ni Marikwana ngay nga ta. Agbaba aklatan. Di naman ngamin kayat nga irito ni pare inteng. Anya nga ti aramida yung Kwarog. Ang gal. Ibaga mo na kanimuri na nga agkalaysa kayon iti mabiet. Kuang gal. Anya nga kwa. Ay, awan pa'y urnong kwarta para itikalay sa amin ang gal. Apay masapol nga da nagarbo akalaysa aya. Kuang gal. Ibaga mo oray simple ti kalaysa yo. Iti importante. Kat agkalaysa kayo. Anya ti bagam, kwarog? Kaya't kung agkalay sa takuman, Morena. Anya? Wan, uray simple laang. Tinaskan ka tagkalay sa ta. Ha? Anya iti makuna, Morena. Ay, sikat ti makaam mo, kwarog. Jak matari gagayan, tinagarbo unay, akalaysa. Ay na, agyaman ak, Morena.
Nakitak mo't ni Kapitan ang naglugan da kan ni kabadong iti tricycle ni Kuara ug Maray. Mapanda ka no kasarita dagiti naganak ni Morena. No kasta. Talaga ang mga asawa ni Kuarog. Wun taisumot ti ko na ni Inteng. Pagsasaritaan da ka nun ti maipapan iti panagkalay sa dakwarog ken Morena. Ay, nasayata no kasta. Ta mga asawa magaya man ni Kuarog. Ay katuan Iso asi ka marikwanang. Ah. Makiasawa ka matag. Adayo kuma ang makaasawa ni Kuarog no saan nga inrito ni Kapitan. Ni Kuarog pa'y adi na amuti agaram ti ko na Maray. Iso nga gyaman ni Kuarog. Tada ni Uncle na anangirito kan ko anak ni Morena. Nagswerte nga rod ni Kuarog saan ang nagbanog ang agaram. Ne, si kamot gayam, si mangpot kamot gayam Ay na. Na apay ngay, kasla na upay talangam. Talaga, naupayak. Anya, Alah tayo nakpagsukat iti badaw. Ta ginanaak. sige. Magsarita tanto inton makainanaakon. Nasakit ti ulok. Wun, sige laeng inteng, ingkakit aginanak. Agpuno ka kanya, Kuarog. Anya tinagsaritaan nyo iti idadanon nyo. San sa matuloy ti kalay sa amin kini Morena, antay? Nagadumat ti kidkid daon kanyak dagiti dadakkel na. Anya? Kasapulan kano tinagarbuwa kalay sa. Agpartiyak kano iti taluanwang. Na, Mangtedak iti balitok asing-sing. ha? Sa bali pa'y tinalawa kano alutay. Nga isabong kao. Ay, isumat lagayam akas lanalpay dagiti abagan ni uncle mo. Ay, na yan. Awat ti mo kapangalan ta itikit-kit dawon da Kuarog. Ha? Anya ti kayat yung asawa ng kain? Mangkita kalagan iti sabali nga armam. Bayamon da dya amuray na. Anya? Awan la ka din ti mabalin yung ay tulong kanyak. Ay, lading ita Kuarog. Talaga nga awan mabalin. Ayan niya, matanti ka sa agasat ka. Makasarak kan tupa. Iti sabali a babae di ta Kuarog. Saan lang mo't animuray na ti babae dito'y lubog. Mas asya nakid din ka ni Kuarog. Dayta tinaalam iti kinalaing mo amang ireto. Banang. Anya ngay ita. Ibagak sa langan nga itaray na ni Morena. Ay, agar-aramid ka lang iti parikot no kasta. Amuklakas de tikid dawon dagiti parents ni Morena. Di kamla na napanon. Ay, basol mo. Nagkuna nga main, amapan mo ireto ni Kuarog ang mga asawa kan ni Morena. Kasla kaya't kung ti mapanaglamas si Jay Karayan ng kain. Saan mo tinakwarog ka anakan? Jack maklon da iti agasat ka. Awanan ni Morena iti biyag ka. Adak pa imot nga uncle mo, mangipatpatagan ka. Talagang Kyle. Nagbabawi mo ta ni Morena. Break ka main. Kinapod no na. Diyak kami pag-arupan akas jay mapasamak. Sa bagay, mawatan kayo umatkit niyang Kyle. Agyamanak no kasta ka anakan. Kahit dumawatak iti dispensakan ka iti napasamak. Kaya't ka atulungan, awan na talaga ti mabalin ka. Di ka nagang Kyle. Ipatpatag kayo mait. Kat maawatak ti sitwasyon. Ay, thank you ka anakan. Maragsakan no kasta. Ay na, Kapitan! Saan ngamin abasta mangireto kay latan? Si Kamat Kuarog, aklo namanan ti panakapaay mo. Ala, sige!
Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects June Red. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagado ti bunga ti mulam nga orange marijuana. Ay, wan, maray. Ijak mo't masango ti agpuros iti ilakaw. Purdiyaan na kamin akin ni Badungkaw, tada kamin ti agburas. Ay, kawan ano kaya tiyaw? Ah, iso nga rod ngay mayak te bagbagakin ka maray. Sige, umay kayo nga rod inton bigat. Ay, wow! Nag-imasintiraman na dito nga orange to yang. Ay, wan nga rod. Ay na, nayado umatin tinangan. Uray nga ro, Jack. Ay na, nagraman. Uray tamakumikum ni marijuana ng ititirsina na. Ay tinasayat. Mangyawid tapay iti daddo mga orange na. Sige, mangisupot ka ditan. Uray ta saan na mulaang nga amaw. Alaam mo't tindag iti nagugisan. Ta ibalang mau. Pamnusan na makita. Sige, badong. Apay mo tanakinan nyo nagitibong ati orange kaw. Sagay sa kamilaang matkin ni badong kutikinan, maray. Nakitak tinagukisan yaw. Nagadaw. Ha? Mas dawak ta apay abasit laang tinapuros yaw. Ha? Inton mamisan. Diyo araramidan ang tikasta. Maray. Purdiyaan kayo nga ro iti hostaw. Awan kurang na. Ita, mangan kayo pa'y iti adaw. Ay, suray marikwanang. Imbag kumano raman laang ngamsaan mo. Nagadaw tikinan yaw. Ay, suray marikwanang. Warog, nagadut bunga ti mulam asayuti duti arubayam Unantay, ang jak masangaw, tagpaspasada ak. Ay, burasam kit din. Tanagngin na itan ti presyo ti bungat sayute. Ay, unan niya. Mangpurdiya kalaangan iti agburas, no di mo masangaw. Paiman, tayo nakbagan ni Tata Badaw. Ken uray ni Nana Tuyang. O sige, sayang mat dagiti bungat ti sayute amat-mat naglaan. Sayo, tay, kunan, kwarag. Wain Tata Badaw, purjaan kayo ngagburas. Ay, kaya't may akwarag. Kita niya kay ti pamayan. Makamu kayo ngagburas. Urnungan nyo latan iti puna. Sige nga rod. Tayo so teramidin, may. Isaktong ti makaamaw amang isupaw tinton sumang petak. Ay, wala akwarag. At to'y ti purdiya yaw. Pang may saldaw day tuyain. Ay na. Agyaman akwarag Kung gumatang iti dua plastic, kani marikuanan, tuyan. Anya nga iti aramiden ta. Mangisupot tamitan ka nagiti sayutay. Tayo supay nga ilako ta. Ha? Ay, wanan niya. Nangina itakit ti sayute. Kartingam. Ingka na. Sige, tatumaraya ko. Ay, maray. Duaman asilupin mo. Mapanak ko maijay ilay. Ang asidag dito isturmaw. Kartingam. Na, apay ngagdardaras ka. Wan, iso a kartingam. Mabit laang. Oh, ato ti silupin. At matibayad ka. Inakaw. Napanaw? At ti silupin, badong. Mudoy. Ang mga plastic tayo talahan ta. Sigay, sagay sata nga awitan nga yaway. Ay sana.
Ilimang ko pa lang iti kasamagan. Ha? Duatan to nga may mangala, intun rabi ay. Intun nakaturog ni Kwarog. Ay, wala niya. Naglaing ka talaga ba daw? Wain, kasta teramidin ta. Kapno makakwarta ta. Una, isupay apagkwartaan ta. Marikwanang, ikanak man iti 5 asilupen, o sarak para iti sayute. Ay, kasta aya. Wen maray, imbilin ngamin ni Kwarog. Mapanak ngamin dumawat iti sayute na. Ay, kasta. Wen, idagas kunto ti bayad ti silupen inton agsubliak. Wan, sige lang, maribanag. Ay, agyamanak, marikwanang. Talula nga plastik ti bayadak. Isublik jay 2 plastik. Anya? Ninamnamak a 5 plastik ti maburas abungat sa yutay. Ha? Taltalulang mo't gayam. Aya. Iso nga isublik ti 2 plastik yaw. Ay, no problem. Sana balay. Tasaan mo mat nga inusar. Agyaman na, kagawa. Ay nagkapwa ba na? Ay, napanak man dimawat iti sayute kan ni Kwarog. Ay, mayat ah. Ay, parchem to jay may sa amanok. Ta iso ti pangisagpawan ta. Anya? Binaga akon da pari badong kan marituyang. Umayda inton bigat. Taapay. Tangdanak ida nga agpuros kadagiti bunga ti mulak nga strawberry. Ay, nasayat no kasta. Danto manen aramiden apalaman. Ay katun agarami dakton iti strawberry jam. Ay, agumakanto. Intay. Adto iti basket apang ikabilam kadagiti mapuros mo, marituyan. Ay, magagara na kun nga agpuros iti strawberry, maray. Ay kat, dati mo't ati paraken ka, paribadong. Mutoy nga raw dahin, tamang rugi kamay, kanituyang ka, nga agpuras. Dito'y kayo amang rugay. Taagawid akpay. Ay, wun maray. Da kamin ti makaamu ditaw. Inakpay agluto iti merienda tayo. Umayak to inton madamdama. Ay, wan, sige lang, maray. Nagsubliak. Taagluto ak itikan kanan ang meriendaan me. Inteng. Ay rumwarak matenta mapanak di barangay hall. Sige. Ibatsan kan tulatan iti meriendam. Ay, thank you ah. Masapa kan to nga agawid Ta isaganam ti sidaan tayo inton pangal daw. Win. Di mo liplipatan Jay bunga ti sayutay nga imbagak. Ay parabaw mo to di talamisaan tapno makita. Na, ay katuwan sige, iparabaw ko to ijay. Ramanak magkidi da ito'y nalom abung at strawberry. Sigay. Ay, Ayangay. Naimas. Naimas to yan. Awan ni Maribanang. Kiti tugaw tapay dito ya. Tag merienda taki iti strawberry. Wen, meriendaan taki din da ito'y pinurusta. Naimas mo't ako nam. Gundaway ta na mga tuyang. Ay na, nagdadakkel da gito'y bunga ti strawberry. Nagmayat akanan. Ay na. Nagimas! Abay ngay, kan-kanan nyo matan dagiti bunga ti strawberry. Ha? Ada ka dita, Maribanang? Maribanang? Itay kayo pa'y apalpaliiwan, marituyang, paribadong. Ay, kwa maray. Jay, Ay kwa namaray, di ka kadi agong ungol. Ituloy may ti agpuraws. Huston! Agawid kayon. Jaski kayo kit di amakipurdiya. Ay Maribanang, madimot ati kasta. Ibusin nyo mat ngamin akanan dagiti bunga ti strawberry. Ha? Ay, intan tuyang. Agawid tan. Di kan makiyapa. Ay, salbag. Awanan ti pakipurdiyahan ta tuyang. Dusikan to mga main. Ay, di kagpabaso la.
Taore si kakit nagalisto ka may tamangan. Sikatim mo na anangan, imbagam anaimas. Ala huston. Ay, sayang ti maawat ta kumaapurdiya ta iti agmalam. Ay, tuyang. Nagrawat kan tumangamin iti bunga ti strawberry. Kakaiso na nga ni Maribana nga makakikita. Tidakas na, natiliwan na ta. Edi awan ka, nagdardaras ni Marituyang agimmatang iti plastik. Anya, Wan, 2 plastik ti ginatang na kanya. pangusaran da ay ko ma. Katawan mo't mula da sa yutay. Dayta nga ro ti pampanunutak. Amom, pistay dagi jay nga agasawa. Anya, Iso siya, ha? Polos, asan ko idaatal ka? Anya, pinagawid mo da pare ba dong kan Marituyang? Wan, inteng. Agasam? Ibusan damutan akanan ti strawberry. Ay awanan ati maila ko nukas jay. Jak kayat tikas di aklase ti tao ang makipurdiya kadata. Ay, asino nga rin ti kadwa tangag sida iti insaganak. Adaw? Ay kat awagam ni Kwarog Tadito yan balay amangal daw. Una niya. Wan, tapno maramanan na ti manok anasagpawan iti sayutay. Adinawat kumatlaken kuana. Agyaman na kiti pinikpikan. Nabusuga kang kail. Ay, sidain may kumakada pare ba daw? Kasya mo ngamin. Kinapudno na. Sigod gaya makasday ti aramid da ang kail. Anya? Agim pupurdiya da. Tapno at dagundaway da ngagtakaw. Ay, kasjay. Kaslasyak. Pinurdiyak ida nagburas iti sayutay. Yung tinakawan da. Ay. Madi ano kasta? No makipurdiya da. Kay gundawayan da matante agtakaw. Ay. Nugod. Uray ni kagawad ko anang. Isumat lang ti kunana. Parparbangon kano anakita dadapari badong ken Marituyang. Kat, Adda kano awit daan nakaplastik abunga ti sayute. isuday tantay sayote at tinakaw da, sayote ni Kwaraw. Ay, salbag kayaw. Na- Awan tinaktakaw may, ha? Na, masuron. Ala, panawan kayo pa'y marikwanag. Ada nga rod ebidensyayaw, ah? Sa anak amabutang kada kayaw. Ay, agawid ka matan, Marituyang. Sana ka makiapakan ka. Ala, ingkan. Di kat makiapa tuyang. Uray tagpay sumay. Masuruna nga main. Datamot na kanayon tis istoryaan da. Ay, Namin adun adaras anang kutinagan ta no aguumong da. ay kababain ngayon no kasta. Un nga raw, di dala maumuman. Medyo nabayagan day jay. Makapabwisit na kita at tao. Nakarkaro laki din no makiapa ka. Iswabay bayamaw. Itataam mo yung tikas dyan nga ugali da. Baybayan nyo idan. Ang kail. Saan nyo ida nga purpurdiyaan ng Kwarog? Maruam na kita nga agasawa. Unang kail. Ken oras si kabanang. Likli kam ida apurdiyaan Ay katuwan Uray awan makipurdiya no kas kadakwada mutlaeng. Nasaya at tapno maikan iti pagnakman dagin jay. Dua. Nagdinamagan dito'y barangay tayo, ti mading aramid da ang kail. Awan, adon ti makaammo. Iso asigurado, awan tumatla ti mayat ang mga lakadakwada. Ay, naibusan ti kwartata ba daw? Ay, uwin nga ron tuyang. Sapay may ibusin ti bagasta. Agsapsapulak iti mabalinta apakipurdiyaan, ngumawan mo. Ipikto siguro na itan nagwaras nga istoryada ka data. Ay, salbag kidi ti kastoy abiyag. Aduda mo dito ti makipurpurdiya iti naldaw. Wang nga raw, angam no agdamaga, ibagada as saan da nga agpapurdiya. Sa dino nga itan ti pakipurdiyaan ta. Ay, awanon ba daw? Sapay mabayag pa nga agbunga na iti mula ta natang. Ay, awanon, agbisintan.
Agpakpakaasi kami, maribanang awanan kwarta may. Anya, Purdiyaan na kami kumamutin ang agasawa tapno at na kwarta may. ay, ibagayo akin ni Inteng, no kayat na. Si kakanumot ag desisyon. Pangaasim ka di, amaray. Ay, amangan no pordiyaan da kayo, kat maulit manan ti inaramid yaw. Ay, saanan maray. Uray awan merienda may. Tinaskin ka ada pakipurdiyaan may. Tapno saan kami nga agbiseng. Ala, tapno di yumat ko na. Sige, pordiyaan da kayo. Angam ikariyo adi kay mangan iti bunga ti strawberry. Kandi kay agtakaw, ah? Aywon maray, katagyaman kami launay. Kahit si Kangay paribadong, nalawag ka diti imbaga. Ay, uwan maray. Nalawag. Saan to na maulay? Nga puta nakaamiris kami mo tinita. Nasaya at matno kasta paribadong, marituyan. Ibagak to kanni Inteng. Ay na, tatabadong kan na to yang. Saan ngamin anasaya at anayunan nyo iti kalukwan ti trabaho nyo. Anya nga ita, da kayo matlaang ti madaksan iti mading nga aramid nyo. Ala si Gani, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Reb. May sapay asagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay kakabsat, no daduma e drama ket manted dain iti katawa, detoy na duwang apaset ti Kapitan Enten Lofs ket adapay sabali rik na iti uned na. Agsipod na iti rugi, kasla simple lain amin, kasla gaganday na aldaw iti may sa ibaranday iti probinsya, adda ni Kapitan Enten, adda dagiti kadawad, adda dagiti kabaranday na adaraw, at sasaw, at sasalita, at kakaasi, ken at kakakatawa. Niem haban din jam, mabidbid mo e iti likod ti katawa, adda met ti pudno ibayad. Adda ti panakabain, adda ti kinaawan, adda ti pananamnama, adda ti panagkamali, ken adda met ti panakabawi. Ket iso dito iti makapanidig iti puso, kakabsat, ta saan lain ipangpatawa dito no dikit salamin ti bayad ti adu, tao iti balanday. Iti umunay ipaset, nakitayo ni Kwarug, may sa ilalaki na awan, unay ti panagpasindayad na, simple, nabain, niyem adda ti puso na. Isukit kasla tao na adu ti kayat na ibadan dem agkudkulang ti tsued. No adda iti sanguna ni Morena, aglarambak ti puso nandem at dardaras met ti panunad na. Ni Morena met, saan lain ibalasan imapintas iti lupa. At dati kinaimbad na, at dati panaglaspeto na, kenno kasano nga at sango padagiti bisita, makita mo nga at dati puso nga na amo kan naunos. Ket dito'y sumret ni Kapitan Enten, napasla at balin na tulay, at balin na manipakita ti dalan, at balin na at tulod iti panagayat na saan pa'y makapagsarita na bukod na. Ay apo, no dinggem dagiti panagsarita da, makakatawa ta adu ti banat, adu ti panagbalbilok ti saw, adu ti panadalilaw ikasla radio comedy, nem iti unag na, narigat met ti kasasaad ni Kwaro. Kayat na ni Morena, kayat na ti simpon na panagbiad, kayat na ti panagbalin na asawa, nem ani anay no ti ayat ket masabat iti kwarta. Ket data ti nanirudi iti panakapid sa ti drama. Hindi mausal ti pananirato, hindi mapanda iti balay ni Morena, hindi maibaga na adayat ni Kwarog, tasla adda baset alawad. Kaslakunam ay nalabit dito iti rudi ti nasaya at ibiyad da Morena ket saan nanipakita iti panamumsi. Saan na inirurumen ni Kwarog? Adda pa'y ti ladsak, adda pa'y ti merienda, adda pa'y ti lana dagiti tatao mapaslaad sa sarita lain iti sirop ti balay na adda anin ti probinsya, adda angwat ti lutong balay. At dati panagtignay dagiti tao mapasla pamilyar, unay iti panagbiad ti Ilocano ken Filipino. Niem kakabsat, dito'y met ay makita ti kinapudno, no ti dua ay tao ket adayat, saan lain ipuso ti masapuy.
Masansan, sumlet ti pamilya, sumlet ti kasapulan, sumlet ti garbo, sumlet ti dakel, gastos, ken sumlet ti saludsod, ti makapapigsa iti dibdib, sapat ka ti ayat no awan ti kwarta. Idi maibada ni Kuarob na awan pa'y tinatipon na para iti panagdalaysa, marik na muti panakabain na. Saan di talabasit panakabain, kakabsat? Data katrik na ti tao makayat na adbalin responsable, nim ti ima na kat awan pa'y may pakita. Kayat na adtakda iti samu ti balasang ikayat na, nim ti lubong kit kaslad sa saludsod, anya ti metad mo. Ay kasakit data. Tadaduma kada tayo, saan met inakulan iti ayat. Nakulan lain iti gundaway. Nakulan iti panrugyan. Nakulan iti kwarta. Nakulan iti tao manawat. Kit idi inrudi daditi kondisyon iti kasal, kaslan napan tilad sakit na sufatan iti danad. Dakeli kasal, darbo, sinsin balito, party, ken adupay ikasapulan. Kasla ni muli nakit pagbalinan reyna iti may sana aldaw, niem ni Kuarob, kasla mapukaw titignay na tasaan na amo no pasano maaramiden. Dito'y met imarik na ti kinakumaydyan ni Kapitan Enten, niem adda panababawi iti unad na. Ta isuti na nila to. Isuti nagtulod. Isuti ng pabilad ken ni Kuarob mapanken mula na. Niem idi makita ng ada diti kondisyon tiat at balin nadadsan, tasla isumet ti maipit. Ay kakabsat, deto'y tilason dito'y, no agtulong tayo iti bayad ti sabali, masapul amo tayo met ti dadsan mabalinda isang sangwan. Saan na sige, agayat kayo, agdalay sa hayo. Masapul sa ludsudan, kaya yu kadi. Saan kadi madadaal ti puso yun no mapan kayo iti dalan isaan pa'y nakasadana? Nem kasta ti bayad. Daduma ibanad, nalawad lain no adda kan iti tenati riribo. Ni Kuarob, imbes arad sakti panagayat, nabati na agpampanunot. Ni Modena, imbes sa simple ipananawat, na isindalot iti panagkid daw ti pamilya. Kit dagiti agdingdid, agkatawa iti banat, nim agsakit met ti puso tamo na daytay sitwasyon. Adda talaga dagiti panagayat na saan mapukaw daputawan ti ritna, no dikit daputawan ti kabailan imang saranget iti sistema, pamilya, ken kinakulang. Nim saan na agpatinda ti istorya iti ayat line. Iti may kadwa ipaset, nagbalin met sa bali ti etsana. Awanen ti panadireto, awanen ti kasal, nim adda met ti mula, prutas, sayutay, orange, strawberry, ken dagiti tao maagpampanunot no pasano maasapul iti pagbiadan. Iti rugi, makakatawa ta dagiti bungaket kasla at balin sentro ti diribo. Adda ng tilyo, adda naggukis, adda nanan, adda nagleplepet. Ni marikwanan, nakatada na nabawasan dagiti orange. Ket dagiti suspect ay apo, kasla at malmalinis pay. Data ti komedi, nemno den jam inalain, adda met ti realidad, no nanina ti tarawon, no awan ti kwarta, no kasapulan ti pamigatwa no pamerienda, dagiti tao ket daduma adaramid iti saan husto. Saan ni kayat asawan na umiso ti adtakaw? Madidayta. Nerma sa pulmet maawatan ti gapuno apay na adda tao mat nag-itikas da. Tati bisin no sumrek iti balay masansan at balin napitsan diambain. Ket dito'y sumrek ti sayot. Ay kakabsat, uli sayotay, nagbalin ikasla dinto iti istorya. Adda at balidya, adda at pabulas, adda at plano, adda agala iti plastik. Adda adi sadana na adala inton rabi no nakatulog ti makanmulat. Makakatawa no dendim takasla dakel operasyon iti basit mulat. Nem kasla adda met kabailan ti drama mangipakita ti kinakulan ti tao. Ti plastic kit saan lain plastic. Ti basket kit saan lain basket. Dagiti prutas kit saan lain prutas. Dagitoy kit simbolo ti pagbiagan, simbolo ti aramid ti makinmulat, simbolo ti panagbanog ti tao nga nagmulat, nagububra, nagulay iti buma, tapno adda may nako, adda may kan, adda may tulong iti pamilya. Kit no adda sa bali basta mangala, tasla maalam met ti pasyat ti banag mo. Isuhan no agpuntot ni marikwanang, adda lason na. Saan na inairita? Nasaktan isu. Tadagiti bumna na inulay na, ibinanog na, ket na ibus da po iti tao nanibada pa iti lason. Ket edisiman at ti eksa na iti strawberry, adda met kinaan anay ti comedy. Adda dagiti napapudot ti mata iti bumat. Adda dagiti at pampanunot iti strawberry jam, merienda, kindakel ibungal apas-lapas sayaatan iti lubong. Marikwanan weno maribanan ket ng bilinlain, at pulot kayo, unong danyo, saan numakanan amin. Niya may apo, idi awanan ti adbanbantay, nagsukat ti aramin.
Dagiti imaa dapat nagpulot para iti trabaho, nagbalin manala para iti bagbagida. Dagiti niwat niya dapat agulay iti talaon, nang rudi mangan iti bunga. Kit iti matiliwanda, dito'y inanisit ti kamidi. Tano matilo ti tao na agaramid iti madi, ti umuna imumuakit saan ipanagbabawi. Masansan, pananilibak, pananikeden iti basol iti sabali, pananikeden sikatin ng rugi. Kit kastamet iti drama. Adda nagsisinurot, adda nagsisinakit, adda nagsinumbat. Niyam iti nikod ti katawa, adda baset panakapaparit na, kasano no daytoy ket tao iawan ti makan. Kasano no daytoy ket adasawa na sapsapul iti pakapudyaan tapno saan na bisinan. Kasano no ti madina aramid ket bumatirigat na saan da amo kasano isulbaren. Niyam daytoy tinapintas iti istorya, kakabsat. Saan na impalubos na agpatinda iti panagtakaw ken panagpabasoy. Adda panagsamo iti kinapudno. Adda ebidensya. Adda panansaludsod. Adda pananawat na no itultuloy da data na ugali, awan ti tao ikumayat mangpudya kadakwada. Awan ti manited trabaho. Awan ti mantalay. Ket data ti kasakit eleksyon, ti talag may sana aldaw maala, niyam adunga aldaw ti panangisubli. No mapukaw ti talag ti kabaranday, kasla mapukaw met ti dalan mo maad sapul iti tulong. Ti tao maadbibiyag iti komunidad, masapun na ti sabali. Saan tayo mabibiyag bukod lain? Ket no dadailan tayo ti talat, adda oras na ulay pudno ti panagpapakasi tayo, saanan inalakayi pesyan. Iti nagpapakasi da, dito'y nagbaliw ti ritna. Saanan dain katawa? Adda panagkakasi. Adda rikna ay kastamet gayan ti bedda Nagsapul da iti pakipudyaan gapu tawan kwarta da saan da kayat na adbisinan. Niyam inawat met da maditi inalamid daket iti pananted ti maysa gundaway, makita tayo ti maysa inasaya at mensahe, saan amin nagkamaliket dapat itulod payadayo. Daduma masapul masusuluan. Nasapul pabasulan, niyam masapul met aited ti dalantap no makapagsubli iti husto. Iti na ibadar mabalinda makipudyan saanan na adtakaw, kasla adda baset elawad, simnek iti istorya. Kasla ibadbada ti drama, ti panagbabawi ket posible no adda panadaplon, panagkari, ken panagtalinad iti gusto maaramid. Ket no pagtipunan tayo da dito'y dua ipaset, may salain ti addakel mensahe, iti barangay, ti amin ibanad ket adtutong dalian iti ayat, ligat, kwarta, talit, ken panagbabawi. Ni kuarog kayat na ti ayat niyam na upay gapu iti gastos. Dagiti adpulot ti prutas kayat dati talawon ken pagbiagan niyam nagkamalida po iti panagtakaw. Ni Kapitan Entinkit kasla at taktakdar iti na, saan perpekto, daduma makapatawa, daduma makapalilibupay, niyam addamet ti panaganad na makita tinasaya at idalan. Kit da tayo maaddindid, at katawa tayo, niyam at panunot tayo met apay nata na adu ipanagayat ti madadal dapu iti material ibanad. Apay nata daditi pobre, no daduma, mas napintas ti puso dandam mas naridat ti panangipakita da iti dayaw gapu iti bisin. Apay nata iti komunidad ket masapun na agbalin lugar ti panandisiplina, niyam lugar met ti pananted ti may kadwa gundaway. Kakabsat, dito iti kinapintas ti Kapitan Anton Loves. Adpatawa Adda dagiti banat na adpaananaw, adda dagiti eksena nakasla at pipintas ti riribuk, adda dagiti karakter na agkakadwa iti kinapumidya. Niyam iti unto, adda puso. Adda leksyon na saan masapul ilawlawad napatagunay. No adayat ka, adsadana ka, saan dain iti puso no di iti responsibilidad. No adsapsapul ka iti pagbiyagan, at trabaho ka iti nalintad, saan na alaen ti saan ikukuha mo. No nagkamali ka, at pakumbaba ka, at pakawan ka, kinaramidan ti panagbabawi iti aramid, saan dain iti sao. Ken no si kamet ti nasaptan, no mabalin, manted ka iti gundaway, niyam nalawad ti kondisyon, saanan ay maulit ti madi. Ta iti biyad, kakabsat, amin tayo kat adda paset na kwarog, adda paset na mulena, adda paset na marikwanam, adda paset na bado, kin adda met paset na Kapitan Enten. Adda tiyem pumamabain tayo, adda tiyem pumaaddanag tayo, adda tiyem pumamatilo tayo iti bukod tayo ay basoy, kin adda tiyem pumamasapul tayo ti tao ay mangibaga, sige, gumawon ka, niyem at balbaliukan. Isumano narik na yo ti saya, ti sakit, ti danag, ken ti leksyon iti daytoy na episode, ibatiyo ko mati komentaryo yo. Anya ti mas nantignay kada kayo,
ti ayat ni Kuarog ken Morena inasabat iti problema ti kasal, wenno ti panagkamali da diti nanala iti bunaken ti panababawi da. I like you dito i-video no nakalalik kayo, at subscribe kayo iti channel, Kapitan Anton Loves tapno saan yo ay malabsan da diti sumaruno pay ang nakat ken miaksun. Ken isura kyo iti comment no anyati kayat yo ipag-usapan tayo iti sumaruno ay drama. Adyaman kami unay, kakabsat, ken sapay kumata iti tungdal katawa, at damet tayo masusuluan imang papintas iti puso ken panagbid tayo.